Selain membeli perlengkapan bayi, jelang persalinan, Anda juga perlu mempersiapkan nama bayi untuk si kecil yang sebentar lagi lahir. Karena mencari nama bayi bisa dibilang susah-susah gampang, apalagi jika ini adalah anak pertama Anda. Ya, Anda dan suami tentu ingin memberikan nama yang bermakna baik untuk anak, sebab di balik nama biasanya terselip doa dan harapan untuk anak. Nah, jika Anda sedang menanti kelahiran anak pertama, tak ada salahnya menyelipkan nama yang bermakna pertama sesuai dengan identitas si kecil. Bila bayi yang lahir nanti berjenis kelamin perempuan, nama berikut bisa dijadikan sebagai inspirasi. Rena, nama yang berasal dari bahasa Indonesia ini bermakna tangis bayi pertama. Rizona, nama untuk bayi perempuan yang berasal dari bahasa Ibrani ini berarti yang pertama. Sebagai alternatif, Anda dapat menggunakan nama Rizana. Samisi, nama yang berasal dari Mesir ini bermakna anak perempuan yang lahir pertama. Saputri, dalam bahasa Indonesia, Saputri diartikan sebagai perempuan pertama. Sabnam, di India, nama ini mempunyai arti embun pagi pertama. Srejal, nama bayi untuk anak pertama ini berarti indah, terbaik, pertama, atau terpenting. Sresta, Sresta diartikan sebagai orang pertama, terbaik, paling utama. Tahira, nama yang berasal dari Mesir ini bermakna pertama atau mula-mula. Tarwina, nama yang berasal dari Belgia ini berarti anak perempuan yang pertama. Taulau, Taulau merupakan nama yang berasal dari Polinesia. Nama ini diartikan sebagai pertama. Tawia, nama ini cocok disematkan untuk anak Anda yang melahirkan bayi kembar. Ya, Tawia berarti anak kembar pertama. Yang melihat dunia sebagai alternatif, Anda dapat menggantinya dengan Taiwo. Unik, dalam bahasa Latin, unik diartikan sebagai yang pertama. Piusti, dalam bahasa Sanskerta, Piusti mempunyai arti sinar fajar pertama. Winona, nama yang berasal dari India ini berarti putri sulung. Yalefa, dalam bahasa Ibrani, Yalefa bermakna yang pertama. Zulfa, dalam bahasa Arab, Zulfa berarti bagian pertama atau kedudukan yang dekat.